Perche vai en l'iniziativa dal pievel per dapli abitaziuns pajablas? La Confederaziun sustegna la construcziun e la renovaziun d'abitaziuns favuraivlas. D'ina vart cun promover renovaziuns d'abitaziuns energeticamain effizientas, da l'autra vart cun promover la construcziun d'abitaziuns d'util public. Per abitaziuns d'util public pon ins pretender mo tant tschains sco quai ch'el custa effectivamain. Las possessuras ed ils possessurs fan damai nagin gudogn cun il tschains. Savens construeschan societads cooperativas abitaziuns d'util public. En total èn oz 4% da tut las abitaziuns talas d'util public. Tge sa midass? L'iniziativa vul che la Confederaziun ed ils chantuns promovian en futur pli fitg che oz la construcziun e renovaziun d'abitaziuns favuraivlas. Almain 10% da tut las abitaziuns novas duain esser abitaziuns d'util public. Questa finamira duain ins cuntanscher cun trais midadas. En futur duai la Confederaziun sustegnair renovaziuns mo, sche las locatarias ed ils locataris da fin qua pon restar en l'abitaziun per in pretsch da locaziun sumegliant. Ils chantuns e las vischnauncas han in dretg da precompra per ils bains immobigliars che appartegnan alla Confederaziun ubain a menaschis parastatals sco per exempel las Viafiers federalas svizras. Las possessuras ed ils possessurs d'in dretg da precompra han la pussaivladad da cumprar in bain immobigliar avant ch'el vegn publicà per terzs. Ils chantuns e las vischnancas pon introducir per sasezs in dretg da precompra per promover la construcziun d'abitaziuns d'util public. Tgenins èn ils arguments dals aderents? Bleras persunas dattan ora memia bler daners per ils tschains da locaziun. I drova perquai dapli abitaziuns favuraivlas. Ils ultims onns èn ils tschains creschids memia ferm. Dapli abitaziuns d'util public impedeschan tschains excessivs. Construir abitaziuns d'util public è ina buna chaussa per tuts. Quai dat dapli segirezza a las locatarias ed als locataris e creeschan ulteriuras purschidas per in quartier. Tgenins èn ils arguments dals adversaris? L'iniziativa va memia lunsch. I dat gia abitaziuns avonda per pretschs pajabels. Per realisar l'iniziativa sto la Confederaziun metter a disposiziun considerablamain dapli daners per construir abitaziuns d'util public. Promover constructurs d'abitaziuns d'util public fa donn alla concurrenza. Auters constructurs d'abitaziuns vegnan disavantagiads. Sche ti vuls che l'iniziativa per dapli abitaziuns pajablas vegnia acceptada, votescha gea. Sche ti vuls ch'ella vegnia refusada, votescha na.